Urban local body AMADI NGO singna chathariba solid waste Loukhatpagi Thabak ASIDA Yumthong Khudingmak Enrol Touhannabagi policy Shemnaba Khannarani HAINA Manipur LEINGAK ki MAHUD department ki principal secretary DINESH na PHONGDORAKLI wafam asingasi packaged drinking water manufacturers and allied industries Manipur na sillaga pangthokpa plastic bottle bank yenthokpagi thauramda mahakna phongdokhibani bit plastic pollution no plastic haiba thimda hotel Imphal da pangthokpa thauram amada DINESH na hai air pollution da khwaidagi chauna singnaba ama oiriba asi plastic ni plastic ki potlam sing khomjillaga mai thabagi chatnabi ama lamdam asida mamangai dagi leirai thawong asina air pollution thokhanbada chauna mating pangi haibasi mipum khudingmakna khangba chumme cancer laina asimaksu plastic mai thabadagi thorakpa maikhuna ohelakpa yaribani maraksida sijinnaba loiraba plastic ki potlam sing tasin khomjillaga mafam chana thamdabagi phibam amasu thengnadaba natte masina yumthong dagi solid waste khongatliba urban local body amadi NGO singda achauba singnaba ama oiri asigumba khudong chadaba phibam asi lakshinnaba urban local body amasung NGO singna paikhatliba solid waste Loukhatpagi Thabak asida Yumthong Khudingmak Enrol Touhannabagi policy ama Shemnaba Khannarani maramdi solid waste management ki thaurang asida Yumthong Khudingmak yaunaba kayarak hanna appeal tawba laikre adubo wafam asi ngakna chattaba Yumthong adumak leitaba natte makoi sing adu nampuda enroll Touhannabagi tangai phadaba adu hojikte leire malemgi oina plastic pollution asi khudong thiningai oirakpagi phibam amada leirabani madumakna handaki World Environment Day gi thauram adu plastic pollution gi matangda pangthokhibani MAHUD department na su plastic pollution lakshinnabagi paikhatlaga lakpa khongthang singgi mathakta anouba thaurang kharasu paikhatnaba honari masida miyamna su angamba mating pangbiyu haina DINESH na makhata na phongdokhi MAHUD department ki director NG Uttam Manipur Pollution Control Board ki member secretary Dr. Y Roshan amadi packaged drinking water manufacturers and allied industries Manipur ki president Dr. M Gitchandra yauna pangthokhiba thauram aduda beneficiary kuntra marida plastic bottle bank sing yanthokhi plastic si yang challenging oi akoi ki solid waste management hai si already masa makta challenging oi basida plastic na mon challenging oi solid waste management se koi na department ama koi MAHUD department khakana su tawbanate seista koi ke urban local body mayam lehi akoi ki koi ke samnariba public private partnership tawriba NGO mayam collection da yauriba mayam am lehi adagi akoi ki stakeholder haikatra akoi ki source haikatra akoi ki citizen mayam su da roina magi dai khajai riba akoi ki solid waste se koi na sum samna hai da kamai to ke da han bada koi collect to jare mai magi yumthong dei orpe ai dukan dei orpe ai pokhon dei orpe ai loi mak se koi na collect to basi koi ki NGO no orpe ai na da ga moi na ndo piram ma mayam do koi wai si chan da na tawre matung da next stage sina masi ki transport on transport to basi ani thoma to ai ai badi gari do pi agadi my final destination yoga thawduna yamna economical oiredamna gari thawda transfer to sanga marak transport station sinare aduga last si final disposal amo koina lamdeng da taw